Konumuz ilişkiler. Peki sence ilişkinin temelinde ne yatar? Niye güven yok sende? Neden? Ya çünkü ben insanları sevmiyorum. Yani insanlar güvenilecek varlıklar olduğunu düşünmüyorum insanların. Sen bana tuhaf geliyorsun mesela. Bu konuda mı? Bu konuda çok tuhaf geliyorsun. Tuhaf mı? Birçok ilişki o kadar vıcık vıcık ki, o kadar birlikteler Evet. ki benim midem bulanıyor Evet. artık ya. Sizin sorunlarınıza yaklaşımı abartıyorsun, boş ver. Boş vermiyorum gerizekalı. Abartmıyorum da. Sana çok kritik bir soru soracağım. Ay yok. Yok anam. Ben yapamam yani. Gerçekten mi? Vallahi ben çok huzursuzluk çıkartırım onunla ilgili. Ne yaparsa yapsın. Tabii ki de ne yaparsa yapsın değil ama birçok şeyi tolere edebilirim yani. Hani damarıma basmadığı sürece. O bence biraz tehlikeli. Zaten affetmek nasıl bir duygu ki? Oho. Ya bu ne ya? Taklıyımdır, ne taklıyımdır yani. Saçma olur mu benim sebeplerim? Ne bileyim, hayır, onlardan sana gelen bir balığım öldü, yasını tutmam lazım, ayrılalım gibi. He yok. Ama keşke gelseymiş. Güzel bir hatıra ben de olurdu. çok benim için. eğlenirdim bununla. Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Yuk TV'den Selvi. Ben Gamze. Sapan konulara hoş geldiniz. Konumuz ilişkiler. En iyi olduğum İlişkileri ayakta tutan şeyler. Evet. olaylar, konular, işler güçler. Peki sence ilişkinin temelinde ne yatar? Aşk, Saygı, hırs, sevgi, sadakat, anlayış, güven. iletişim. Ya ilişki olsun da gerisi kolay ya. Önemli olan ilişkiyi kurmak. Empati. Aklıma geldikçe. Sadakat. Dur bende ne yoktu? Güven. Güven en temel şey bence. Evet. Sende hiç yok. Ya bu arada ilişkiden kastımız sadece sevgililik ya da Evet. evlilik gibi bir şey değil. İkili ilişkilerin hepsinden bahsediyoruz yani. Niye güven yok sende? Neden? Ya çünkü ben insanları sevmiyorum. Yani insanlar güvenilecek varlıklar olduğunu düşünmüyorum insanların. Ama Çünkü sonuçta insanoğlu yani çiğ süt emmiş. İnsanoğlu çiğ süt emmiş, anladın mı? Nankördür. Ya öyledir de şimdi herkesi aynı kefeye koyamazsın. Şimdi sen zamanında çok kazık yemişsin. Ya yemişim, atmışımdır da kişi kendinden bilmiş. Çok doğru bir laf. Çünkü ben mesela %100 güvenilecek bir insan olduğumu düşünmüyorum. Ben de o değişiyor. Kişisine göre diyeyim. Olayına göre değişir. Yok, kişisine göre değişir. Yok, herkese ilk başta bir o güven ve şeyi veririm. Güvenir misin? Güvenirim. Güveni alır mısın? Güvenirim. Ha, okey. İlk başta çok güvenirim yani herkese güvenirim. Ama hareketleri çok iyi gözlemlerim. Yapılan bazı şeyleri. Dolayısıyla mesela o bende şey oluşturur. Bir ufak ufak o puan kaybeder. Güvensizlik derken o kişiye karşı ben de artık güvenilmeyecek bir insan haline gelebilirim. Yani kişiyle alakalı yine olayla değil. Seviyorsan kesin güvenir misin yani? Hayır öyle değil. O şuursuzluk olduğu için güvenimde veya sevgimde bütün duygularıma yansıyor onunla ilgili. Ne yaparsa yapsın. Tabii ki de ne yaparsa yapsın değil ama birçok şeyi tolere edebilirim yani. Hani damarıma basmadığı sürece. Birçok durumu idare etmişliğim de vardır yani, bilirsin. Ya beni sevdiğini düşünüyorum çok. Evet. Hatta işte o kişilerden biri de sensin yani. O yüzden tehlikelisin benim için. Ha çünkü mesela biri... Bebek gibi insanım ya, masum. Hayır öyle değil. Atıyorum yani, bir bok yedin, ayağımıza taş değdir. Başkasını affetmem ama seni affederim yani. %80-90. Çünkü ben affedilmeyecek bir insan değilim yani. Muhteşem ötesi bir insanım ya. Hayır ama ben aynı şeyi sende görmüyorum. Yo, ben unuturum. Affetmem ama unuturum. Çünkü şöyle, Affetmek önemli. affetmeye çalışmıyorum. Ben bunu nasıl affedeceğim, nasıl falan. Ama o kötü mesela değil o an mi? sinirlenirim ama yarın falan unuturum O muhtemelen. kötü ama bence. Yo, daha güzel. Hiç yormuyorum Affetmek kendimi. daha rahatlatıcı. Bununla mesela çabalamıyorum affetmek için. Zaten unutuyorum ki. Çabalasan, affetmek için biraz çabalasan, verdiğin emek için bile kendini daha rahatlamış hissedersin. Hep kafanda o düşünce olmaz. En ufak bir şey de aklına gelmez. Çünkü zaten affetmişsin ve yani bitirmişsin kafanda o durumu. Sen üstünü kapatıyorsun. Yeni bir şey olduğunda tekrar geliyor. Üstünü kapatıyorsun. Yeni bir şey oluyor. Tekrar gün yüzüne çıkıyor o duyguları ya da o düşünceleri. O bence biraz tehlikeli. Zaten affetmek nasıl bir duygu ki? Oho. Ya bu ne ya? Hayır, affetmek nasıl bir duygu ki yani? Zaten affetmek ne? Bana hata yapmışsın. Hadi ben bunu dur affedeyim deyip affediveriyor musun yani? Hani saçma değil mi? Hayır
Tabii canım. Ya hata yapmak öyle basitçe hata yapmak gibi bir şey değil. Şimdi insanlar hata yaptıkları zaman arkasındaki sebepleri de göz önünde bulundurman gerekiyor. Sadece hata değil yine oradaki konu. Çünkü atıyorum ya, ben sana yalan söyledim ve sen yalandan hiç hoşlanmıyorsun. Ama sen bana niye yalan söylemiş olabilirsin? Yani arkasında ne yatıyor? Yakın arkadaşımsan benim bundan hoşlanmadım ya da O benim... zaman affetmiş olmuyorsun ki. O zaman sana yapılan bir hatanın ya da işte yalan söylemenin sebebini bulup olayı kafanda çözmüş oluyorsun. Bu bir affetme değil ki. Affetmek dediğin bir hırsızlıktır, aldatmadır, bilmem ne diye. Sen benim bir eşyamı çalmışsındır ve ben bunun arkasındaki sebep ne olursa olsun affedilmeyecek hatalar vardır ya, işte Tamam, aldatmak gibi. ondan bahsetmiyorum zaten. Bunu affetmekten bahsediyorum ben. Öteki türlüsü sen olayın aslını çözüp doğrusunu bulup zaten orada affedilecek bir konu yok. Ama var. Hayır, Sonuçta o yalan söylemiş sebep, ya. tam yalan Hayır, söylemiş ama mesela ben sana arkasındaki diyorum sebep ki- seni ikna edici bir sebep olduğu için Hayır, velev ki değil. değilse affeder misin? Durumuna göre, kişisine göre affederim. Durumu da demeyeyim. Kişiye göre affederim. Yani arkadaki sebep yine Beni affedilmeyecek. tatmin etmemişse bile kişiden dolayı çok affetmişliğim vardır. Allah Allah. Evet. Ben Çok de o yalan. yok. Benim belki de en büyük kırmızı çizgimdir yani yalan. Ben hep şöyle söyledim. Hala da öyle düşünüyorum. Ne olursa olsun hani, çünkü herkes hata yapabilir. Herkes yanlış yapabilir. Herhangi bir konuda. Bana olduğu gibi söyle her şeyi. Beni eleştirmek anlamında da, beni örselemek, hakaret herhangi bir etmek şey. neyse de hani, anladın mı? Mevzu nereye gidecekse de doğrusunu duymak isterim ben her zaman. O yüzden yalan çok zor affettiğim bir şeydir ama çoğu insanın yalanını affetmişimdir yani. Birçok insan da senin gibidir yani. Evet. Benim gibi değildir Senin büyük gibi ihtimalle. değil, evet. Sen bana tuhaf geliyorsun mesela. Bu konuda mı? Bu konuda çok tuhaf geliyorsun. Tuhaf mı? Ne tuhaf ya. Bu hayatı daha kolaylaştıran bir yöntem bana göre. Olabilir. Öteki O yüzden türlü altına oturup da sığınıyor onu- olabiliyorsun. Peki senin için bir ilişkiyi, kadın erkek ilişkisinden bahset. Kadın erkek deyince de şimdi Homofobik. ikili ilişki, aşk meşk ilişkilerinde diyeyim. Sana göre ilişkiyi gerçekten ayakta tutan en temel şey nedir? Biri mi söyleyeyim, ikiyi mi söyleyeyim? İkiyi söyle. Kesinlikle iletişim. Ha mesela ne olursa ya da ne olmaz. İki insan arasında düzgün bir iletişim olmazsa ilişki hiçbir şekilde yürümez. Çok açıklayıcı oldu. Ne dersen mesela ilişki yürümüyor. Hayır, şundan bahsediyorum. Şimdi diyelim ki işte senin bir sevgilin var ve sen hiçbir şekilde istediğin bir şeyi ona aktaramıyorsun. İlişkide mutlu olmak önemlidir ya. Karşıdaki insanın seni anlaması, ona göre davranması, aynı şekilde senin de ona davranman. Sen onu anlamıyorsun, o seni anlamıyor. Bu şekilde ilişkiyi hiçbir şekilde sağlıklı bir şekilde yürütemezsin. Bu iletişimsizlik. Kaldı ki bence şu anki bütün ilişki, ya hatta birçoğunun bitme sebebi iletişimsizlik. Karşıdaki insana kendini anlatabiliyor olmak veya onu anlayabiliyor olmak çok önemli. Bizim insanımızda bu yok. Çünkü kafasında bir şey yerleşiyor, tamam mı? Doğru veya yanlış. Bir yargıya varıyor, bir kanıya varıyor. İstediğin kadar kendini anlat. O an o durumun o olmadığını ya da öyle gelişmediğini anlat. O kafasındakiyle yetiniyor ve seni asla dinlemiyor. Evet, buna katılıyorum. Ve bu gerçekten birçok ilişkiyi bitiriyor yani her Evet. anlamda. O yüzden iletişim Bu çok zaten çok önemli. şöyle bir şey doğuruyor. Mesela iletişim kuramadığında bir yerden sonra empati de yapamamaya Evet. başlıyorsun. Empati yapamamak da aslında bir ilişkiyi çok zorlayan bir şey. Çünkü mesela Evet. adam atıyorum gece sabaha kadar çalışmak zorunda kalıyor. O adamla o empatiyi yapamadığın zaman eve geldiğinde ay sabaha kadar çalıştın da trip gelmedin yersen de bir şey bilmem yok. ne Evet. yaptın da. Nasıl Evet. yürüyecek ki o yani? Evet. Neyse, aramızda ilişkisi olan tek kişi Yağız olduğuna göre. Birçok ilişki o kadar vıcık vıcık ki, o kadar birlikteler Evet. ki böyle benim midem bulanıyor Evet. artık yani. Kendi alanı yok Evet. ya. Yani kendi bireysel bir arkadaşıyla buluşamıyor. Ne bileyim, tek başına bir şeyler yapamıyor. Kendi odasına çekilip kafasını dinleyemiyor ya. O sürekli yapışık Ama olmak evli zorundalar. erkeklerde bu var işte. Şu an evli olan erkeklerin %80'i arkadaşlarıyla 2 saat 3 saat bir yere gidip bir şey yiyeyim içeyim falan Evet. diyemezsin yani, Yok. anladın mı? Yemez o. Ne yaptın? Arkadaşların gittiler mi? Gittiler. Yapayalnız kaldım aşkıcığım. Aferin aşkıma. Maça gitmek için Evet. bak, maça gidecek ya arkadaşlarıyla. Yani bundan daha doğal ne olabilir değil mi? Maça gitmek için karısından nasıl izin alabilirin? Evet. Akşam çiçek götüreyim, bilmem ne yapayım, Evet, yemeği evet. de ben hazırlayayım falan, Tabii beni canım. maça göndersin. Manyak mısınız lan? Var, çok var. Manyak Şu mısın an o yani? kadar yoğunken de bu yani. Evet. Bırak sal adamı ya. Evet. Tapusu bende. Boşuna bakmayın. Halı sahaya gidiyor mesela adam. Kadın da gelmiş saha kenarında adamı Evet. izliyor yani. Gerçekten böyle. Hayır, bunu
mesela bak bu yapılabilir. Sevgilini izlemek istersin. Hayır, Kocanı ama izlemek o başka bir şey. mantaliteyle olmuyor Ha. yani. Sorun orada. Ama sen gidip de orada adam ne yapabilir? Zaten bak maça gidecek o kesin. Evet. Yani hani maça gidiyorum deyip yalan söylüyorsa da bırak hani o çabasına da karşılığını alsın, anladın mı? O da bir çaba çünkü. Evet. Çünkü bütün takımı örgütlemesi gerekiyor orada hani o 11 kişiyi. Bak maça gidiyoruz Halı tamam sahada mı genelde demesi lazım. 7'ye 7 oluyor bu. Neyse yapıyor bunu. Bu çabayı gösteriyor da zaten saygı duy. Bırak gitsin ya orada bir sal şey ya, yapacaksa. aynen öyle. Diğer türlü diyelim ki maçtan sonra takılacak. O kan ter içinde adam zaten nereye gidebilir? Bırak ya. Kokacak, Evet. iğrenç. Bir insanla beraber olmak için tüm her şeyinden vazgeçen, kendi benliğinden vazgeçen insanlar hakkında ne düşünüyorsun? Şöyle düşün. Atıyorum bir ilişkin var. İşte uzakta. Senin burada çok güzel bir işin var. İşte ne bileyim oturmuş bir düzenin var. Bırakıyorsun gidiyorsun onun için. Ya da Gitme. işte arkadaşlarını hayatından çıkarıyorsun. O takıldığın şeyleri artık yapmıyorsun falan filan. Kesinlikle karşıyım. Ama böyle yapan çok insan var. Var işte Başkası ama için bütün benliğinden Ya- vazgeçen, kişiliğinden, karakterinden vazgeçen insanlar. ama bu şöyle yani dön en başa. Bu güvenle ilgili bir durum. Benim gibi bir insan bunu yapmaz. Ama benim gibi bir insan bunu Senin yapar. gibi bir insan yapar. Çünkü niye? Hayatımın geri kalanında adamın olup olmayacağından emin değilim. Ölür. Evet. Tamam mı? Ölür ve Ölecek. evet ölecek. Benden önce de ölebilir. Dolayısıyla ben bütün hayatımı onun için böyle adamışım orada, gitmişim, her şeyimden vazgeçmişim. Adam da öldü. O dakikadan sonra dön geri başa, anladın mı? Onu göze alacaksın ama. Ya öyle sevdiğim de oldu ama yapmadım. Helal lan. Ve gerçekten de öldü. Of. Evet ama. Kötü bir durum. Niye böyle spat diye Evet. söyledin? Ama öyle yani, anladın mı? Oluyor Evet. işte. Evet oluyor gerçekten haklısın yani. Ama ben yapardım. Ben yapmazdım. Her konuda haklı olan insanlar senin gibi. Erkekler hep öyle. Erkeklerin geneli öyle. Hep haklılar. Niye öyle? Mesela ilişkiyi bence bu şekilde yönetmeye çalışıp asla yönetemiyorlar. Evet. Sürekli haklılar. Evet. Çünkü ama gerçekten bazen haklılar yani. Ama çok ufak tefek noktalarda yani o da. Bir de erkeklerin şöyle bir özelliği var. Haklılar. Haklılarsa bile kendilerini öyle bir haksız duruma düşürüyorlar ki. Ha işin o da sonunda. var. O da var. Yani tüh diyorsun. Mesela bak lanet bir olsun. kadın haklı olsun. 20 Bittin. yıl haklıdır yani, anladın Bittin, mı? aynen. Önündeki her olayda, önünüzde yani karşına çıkacak her olayda kadın artık haklıdır. Erkeklerde Ama öyle bir erkek şey öyle yok, değil. evet. Erkek de bir kere haksız olsun, sıçtı bitti. Yemin ediyorum bak önümüzdeki 20 yıl yaptığı her olayda haksız. Çünkü bir kere Haksız, o evet. pisliği Kabul yapmış. etmiş, Evet. aynen. Ama böyledir bu. Zaten erkeklerin bir şey yapması da tuhaf. İletişime girmeye çalışmaları da garip oluyor. Saygı göstermeye çalışma çabaları da. Bak garip ama dikkat et, kadınların birçoğu erkeklerden o iletişimi bekler. Ben beklemiyorum. Gerçekten bak konuşabildiklerine şükür yani. Bir sabah günaydın, iyi geceler gibi mesela bunlar motor beceri oluyor onlarda artık. Çünkü doğduklarında bunu öğreniyorlar bir şekilde. Diyor ki ilkokul öğretmeni işte dişinizi fırçalayacaksınız falan diyor. Onu artık o bir lüks onun için. Eğer ki bir kadının yanına giderken dişini fırçalıyorsa bu Tabii, kadına değer verdiği bahşetmiş. anlamına geliyor. Aynen. Bak bu kadarını bile, kişisel bakımını bile bu kadar hani önemsemeyen bir adamın iletişim kurabilmesi zaten bana göre çok Ama şey. niye bekliyoruz peki kadınlar olarak? İnsani olarak bizde var olan vasıflar zannediyoruz ki onlarda da var. Ama yok. Yok yani. Dümdüzler. Bir de canı istemiyorsa zaten sen dünya yansın ya, umurunda Evet. değil. Basmıyor değil mi o sırada? Bir de hep erkeklerin derdi çok büyük olur bak, dikkat et. Bütün erkekler çok dertlidir. Çok iş patronu kötüdür, işte bilmem nedir. Herkes salaktır, bir o akıllıdır. Ailesi bilmem nesi Tabii. üstüne gidiyordur. Tabii. Öyledir. Herkes kazık atar arkadaşları. Erkek böyle dert babasıdır. Oturur böyle sana anlatır. O yüzden iyi. Ya bence konuşmasınlar da zaten. Yağız bak. çalışsınlar. Orada bak kameranın karşısında. Oturmuş. Şimdi akşam gitse eve. Bak yemin ediyorum gitse öyle yoruldum böyle yoruldum. İşte Oturuyor kameranın bak karşısında. sayar kızlar salak. Yemin Dedikodumu yapıyorlar. Tabii tabii. Patron para vermiyor. Valla. Bilmem ne bilmem ne. Gider Oturuyor anlatır. monitörün Bak başında. sabahtan beri oturuyor. Hatta demin uyudu. Evet demin uyudum. Ha, ama gider der öyle uykusuzum, bilmem neyim, şu kadar Yediğin, çektik bu önünde kadar. yemediğin arkanda ne istiyorsun daha bizden Bilmiyoruz ya? işte bilmiyoruz. Bak gidiyor Biz yine kadın. haksızız fark ettin mi? Tabii inşaatlarda Ya, çalışıyor kadın. Her şey bak tarlalarda, tapanlarda çalışıyorlar. Yemin ediyorum eve geliyor, yemeğini de yapıyor, onu da yapıyor, bunu da yapıyor. Tabii Hala canım. hiç
Erkekler de saflar ya. Yazık, kıyamam ya. Aynen. Çok saflar ya. Kadının fendi diye boşuna dememişler ya Evet, gerçekten. Gerçekten öyle. Evet. Mesela ben ilişkilerimde onu düşünüyorum. Olmuyor, tamam mı? Olmuyor yani. Bir türlü istediğim hale Evet. gelmiyor bu ilişki. Gelemiyor. Yani gelemiyor. Düşünüyorum mesela. Diyorum ki ben bu adamı nasıl istediğim hale getirebilirim acaba? Ama pes ediyorsun değil mi bir yerde? Evet, çünkü senin başta söylediğin o iletişim var ya, Evet. mesela adam konuşmadığı için dinleyemiyor da otomatik. Kapalı Bir çünkü türlü değil mi? Bak, anlamıyorlar. kodlanmış bazı şeylere. Evet. Sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp Evet. duruyor sana. Bir yerden sonra diyorsun ki ama yani. Şöyle, her erkeğin ezberlediği bir şey var. Bunu annelerinden mi ezberliyorlar? Lise sevgilileri mi bunu ezberletiyor Bence bilmiyorum. bir araya gelip hani akşam böyle söyleyelim Evet, diye civarındaki konuşuyorlar yani. arkadaşları ne Evet. konuşuyorsa herhalde onu öğreniyorlar. Mesela Aynen bazı öyle. erkekler kadını elinde tutabilmek için hediyeler almayı öğreniyor. Evet. Sürekli hediye alıyor. Bazısı sürekli çiçek alarak tutabileceğini zannediyor. İşte bazısı böyle kadını sıkmayayım, sıkıştırmayayım, özgür bırakayım. Kimisi yemek yapayım, kimisi temizlik yapayım. Aynen. Bunun gibi şeyleri erkekler bazı Arabasını yıkatayım. gibi hareket tamirleri öğreniyorlar. Tabii. Birkaç hareket öğreniyorlar. O hareketi tekrar ediyorlar sürekli. Ve zannediyorlar ki bu ilişkiyi ayakta tutan şey. Sonra da söylüyor, bunu anlatırlar. Mesela Yağız da öyledir kesin. Bak. Bak, bir gün evi süpürsün, Evet, 5 gün evet. anlatır. Ben işte şu gün evi süpürdüm ya, sana yardım ettim ya. Evet. Defalarca bunu söyler. Aslında kadın onu her gün yapıyor zaten yani. Hayatın doğalı bu ya. Burada da bak not aldığım şeylerden bir tanesi. İlişkiyi yıpratan şeyler olarak not almışım. Bir insanın sürekli yaptığı şeylerden bahsediyor olması, ilişki içerisinde parasıyla gösteriş yapması karşısındaki insana, Evet. hijyenik olmaması, kötü kokması vesaire. Bazen çok sıcak ve samimi davranıp bazen çok soğuk ve uzakta davranması, yakınlaşmaması. Sürekli sözünü kesmesi ve bütün dertlerin sadece onda olması. Bu bak en önemlisi. Evet. Başka insanlarda da var. Bir arkadaşınla ya. Dertlisin, tamam mı? Hakikaten böyle dolmuşsun yani. Anlatmak istiyorsun. Gidiyorsun, tam sen derdini anlatacaksın. O hemen diyor ki benim de başıma işte bilmem ne gelmiş. O bende de vardı da bilmem ne. Bir dur ya. Bir dur, ben kendim Bardağı anlatayım. kafasına vurmak istiyorum öyle Evet bir ya. durumda. Yemin ederim sana. Bütün dertler senin olamaz yani. Bir dur. Çıldırıyorum ya. Sizin sorunlarınıza yaklaşımı abartıyorsun. Boş ver. Boş vermiyorum gerizekalı. Abartmıyorum da. Benim sorunum bana büyük. Tamam mı? Sana büyük olması olmaması benim umurumda bile değil. Aman kimlerin neler dertleri var. Kimin ne derdi? Ya bana ne başkasının derdinden arkadaş? Ben sana şu an muzdarip olduğum bir şey anlatıyorum. Evet, daha kötüsünü örnek vererek sana. Ha, dinle. Tamam, iyi bir şey söylemek zorunda değilsin ama beni böyle teselli etme yani. Bana deme. İşte bilmem kimin de bilmem nesi olmuş. Ya bana ne? Daha kötüsü var. Senden kötüleri var, şükret. Mesela bu anne lafı yani. Hani bu yemeği beğenmiyorum dediğin anda böyle hemen bu aç insanlar var, onları düşün, ye bunu. Sana çok kritik bir soru soracağım. İnsanlarda zeka seviyesi yükseldikçe sağlıklı bir ilişki yaşama ihtimali zorlaşır mı? Evet, kesin evet. Öyle mi diyorsun? Evet. Neden? Çünkü bütün uzun ilişkilerimin zeka seviyeleri çok düşüktü. Yani bütün kısa ilişkilerimde gerçekten zeka seviyeleri yüksek insanlarla ilişki kuramadım. O da benim zeka seviyemin geriliğinden kaynaklı olabilir. Ya şaka yapıyorum. Öyle değil tabii ki de. Öyle. Yok ya, öyle değil. Öyle. Yok öyle değil. Öyle değil ya. O duygusal yani tamamen. Gerçekten tamamen duygusal bir konu da. Zeka seviyesi demeyeyim de farkındalık düzeyi yükseldikçe ilişki kurmak Bu zorlanıyordur. zekayla paralel değil mi peki? Yo, biraz gözlemle ilgili bir durum. İyi gözlemleyebilen, farkındalık seviyesi yüksek insanlar. Tamam ama salaklar zaten bunu yapamaz ki. Bu bence tamamen bir zeka belirtisi. Farkındalık. Işık var mı hocam? Ya gerçekten diyorum zeka belirtisi çünkü hani asalak dediğimiz o tiplemeler bir şey gözlemlemek, işte senin ne düşündüğün, neyi istediğin, neyi istemediğin ya da neye ne tepki verdiğin, bunlarla çok ilgilenmiyorlar, anladın mı? İlişkisi olan insanlar geri zekalı mı yani? Sağlıklı ilişkisi olanların çoğunlukla diyeyim, hepsi demeyeyim. Bir taraf çok geri zekalıdır, bir taraf daha zekidir. Bu bir doğru taraf bir çok tespit olabilir salaktır. ya. Yo, öyledir gerçekten. Kesin öyledir. İki Bilimsel- zeki insan ya da iki aptal insan ilişkiyi yönlendiremez, götüremez yani. Evet, buna katılıyorum. Dengesizlik o zeka seviyesinde. İlişkilerin yürüme sebeplerinden hep bir tanesi zeka seviyesi. Birinin yüksek, birinin düşük olmasıdır. Katılıyorum. Yani. Evet. İki paralelde giderse olmaz. Davul bile dengi dengine değil yani orada. Bir de ilişkinin en büyük sorunlarından bir tanesi kıskançlıktır. Ya. İnsanlar Hayır ya. evet, insanlar gerçekten kıskanç, çok fazla kıskanç oldukları zaman kısıtlamaya varacak kadar o ilişki yürümez. Ben kıskancım ama. Evet ve kısıtlıyorsun da aynı zamanda. Hayır, kısıtlamıyorum. Ne anlamda mesela maça gönderirim.
maça gidebilir, arkadaşları Senin içmeye gidebilir. Çok garip bir kıskançlığın var ama yani çözebilmiş değilim ben seni. Hayır, ben başka kadınlardan kıskanırım. O zaten canım. Hayatını kısıtlamak değil ki bu. Ben de hiç kıskanmam biliyor musun? Mesela başka bir şeyler kıskanmaz mısın? Ben kıskanmam. Ay ben çok Yok. Vallahi ben çok kıskanıyorum. Mesela yanında yöresinde böyle işte potansiyel taşıyan kadın varsa bilmem neyse ben çok kıskanırım. Ya ben bir şey görmediğim sürece Ben kesin bir şey görürüm. görürsem ben de kıskanırım. Evet. Ama seninki gibi böyle çok şiddetli bir kıskançlık olmaz yani benimki. Önce otururum insan gibi iletişim hiç öyle bir kurmaya şey çalışırım. Sonra ne olduğunu öğrenmeye çalışırım. Ondan sonra olmuyorsa Ya artık... ne diyecek sanki tamam kıskanıyorsan haklısın çünkü aramızda böyle bir şey var diyecek Hayır hali hayır. yok. Her Ya, türlü ondan yalan bir şey söyleyecek. olmasına gerek yok ki. Senin için de yani sevgilinle bir şey olmasına gerek yok. Karşıdan varsa da sen kıskanıyorsun. Tamam evet tabii Ben kıskanırım. benim bahsettiğim şey karşıdan varsa ve benim sevgilimden yoksa ben Ya yok sevgilime olduğunu niye nereden kızıyorum? bileceksin? Yok diyecek işte diyorum. Tabii ki yok diyecek. Tamam Var yok demiyor. diyecekse bu onun sorunu. Desin gitsin yani o saatte. Sizin kesin değil, kandırıyor seni. Yok diyecek, devam edecek. Etsin. Eninde sonunda patlayacak yani. O an durumu idare etmiş olabilir de yani. Ay yok. Yok anam. Ben yapamam yani. Gerçekten mi? Vallahi ben çok huzursuzluk çıkartırım onunla ilgili. Bir kadın soğana alerjisi olduğu için terk edilmiş. Niye? Yemek yapamadığı için mi? Soğan yemediği için, yiyemediği için, yemekte kullanmadığı için. Adam demiş ki soğan ya sevmeyen, yemeyen kadın olmaz demiş. Terk etmiş. Ben de ter koktuğu için terk edebilirim. Ama çok haklı bir sebep o yani. Soğan yememek değil de ter kokmak, fakir olmak falan. Bunlar haklı sebep. Yok ya. Yok ya. Ben mesela söylerim öyle ama yani mesela fakir de olsa çok ne bileyim. Sonradan Çok fakir. söylüyorsun ama bilmiyorum. Evet ya. Olmayabilir yani. Çok söylüyorsun bunu. Bilmiyorum neyse. Bir de Zaten- mesela ben sarımsak yemiyorsam o sarımsak yiyorsa, ben soğan yemediysem o yediyse falan. Orada da Ayrılırsın. uzak dursun mümkünse. Ha, yani o uzak evet o tabii canım. Evet. Bir tane erkek şunu söylüyor. Kız arkadaşı Hugh Jackman var ya çok ünlü yakışıklı bir adam. Ona benzemesi için sevgilisine 3 ay vermiş. Demiş ki gideceksin spor yapacaksın estetik olacaksın neyse o adama benzeyeceksin. Bu da başta şaka olduğunu düşünmüş ama demiş ki hani istiyorsa şey yapayım. Gitmiş spor falan yapmış kaslanmış vücut olarak benzemiş. Sonra gitmiş sevgilisinin Kadın gelmiş yanına. şaka yapmıştım ben, sen ne yaptın? Hayır. Gitmiş. İşte bayağı da para falan harcamış. Yani spor salonlarına gitmiş. Onu bunu yapmış. Gitmiş kadın demiş ki benzememişsin ayrılmış. Aa! Hugh Jackman olamamışsın demiş ayrılmış. Olsun, adam o dakikadan sonra bulur yine de yani. Tabii, değil mi? İstediği birini. Adam da röportajında demiş nasıl olayım ya Hugh Jackman nasıl bekliyor? Hakikaten o da ne olmasını bekliyormuş ya. Anladın mı ya nasıl olayım ya? Çok haklı yani gerçekten. Kıyamam Vallahi adamı. öyle. Üzüldüm. İşte erkek millet gereksiz çabalara giriyorlar. Ya gitmiş 3 ay uğraşmış ya gerçekten olmak için. Kadınlar mesela bu çok kadın hareketi. Kadın yapar bu hareketi. Evet, Kocası hırstır onu çünkü. aldatır, evet, ona hırslanır, kendini böyle baştan Tabii. yepyeni bir insan haline getirir. Ben yapmam yani. Bir tanesi de sevgilisini aramış. Balığım öldü, yasını tutmam gerekiyor demiş ayrılmış. Kesin aldatıyordur. Çok benlik bir hareket değil. Kesin aldatıyordur. Net. Biri bana arasa balığım öldü dese, sevgilim benim yasını tutmam gerekiyor dese aldatacak ya işte. Bu zamana kadar böyle çok saçma bir ayrılık bahanesi oldu mu? Saçma bir ayrılık bahanem benim yok. Olmadı. Benim de olmaz. Gayet normal ayrılık. Sadece haklıyımdır, net haklıyımdır yani. Saçma olur mu benim sebeplerim? Ne bileyim hayır onlardan sana gelen bir balığım öldü, yasını tutmam lazım, ayrılalım gibi. He yok. Ama keşke gelseymiş. Güzel bir hatıra ben de olurdu. çok benim için. eğlenirdim bununla. Evet. Evet. Neyse. Oldu o zaman. Oldu. Bir sonraki sapan konularda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.